Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аепидемиологиатә станциа аусзуҩцәа афатәи арыжәтәи рхаҭабзиара зеиԥшроу аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны анхацәеи афермерцәеи Гәыда-Ԥсада ақыҭанхамҩатә техникала еиқәдыршәоит. Ихыркәшоуп абызшәазы ахәыҷқәа рдыррақәа раарԥшра, реихаҳара ахырхарҭазы измаз аԥхынтәи ахәыҷқәа рлагер. Ақыҭанхамҩаҿ иаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны анхацәеи афермерцәеи ақыҭанхамҩатә техникала еиқәдыршәоит Хәыда-Ԥсада. Убас арҭ амшқәа рзы анхацәа ирырҭеит ақыҭанхамҩа аарыхраҿы рхы иадырхәо амыругақәа. Ажәабжь ацылҵоит Шьазина Ханагәлоуԥҳа. Ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа амоуп. Аҳәынҭқарра анапхгара есааира апрограмма ҿыцқәа аԥырҵоит анхаҩцәа ацхыраара рыҭаразы. Иахьазы ари ахырхарҭала иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра адгылара рыҭаразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵаз апрограмма иабзоураны аӡәырҩы изҿу аус ацҵаразы ирҭахыз амыругақәа рырҭахьеит. Убас сынтәагьы ақыҭанхамҩа арҿиара ахықәкылатәи есышықәсатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәеи афермерцәеи Хәыда-Ԥсада ирырҭоит ақыҭанхамҩа аарыхраҿы рхы иадырхәо амыругақәа. Абар, ҩымчыбжь ҵуеит, етап-етапла атехника маҷ ашара иаҿижьҭеи. Атрактор маҷ иоуит Гьаргьы Ламиа, иашьеи иареи ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Даара аус бзиоуп еиҿыркааз аус, ақыҭанхамҩа иадҳәало изыҳәан, ақыҭара аҟны ҟазҵарц згәы иҭоу изыҳәан даара ицхыраага бзиоуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра еиҿызкааз даара аус бзиа еиҿыркааит. Са сгәы иаанагоит, ауаа рхы иахәап ҳәа, ауаа ирыхәо усуп абри, иҵегьгьы ҟарҵалар еиҳагьы еиӷьуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ас еиԥш атрактор маҷқәа акыр иманшәалоуп анхамҩа знапы алаку анхацәа рзы. Уажәтәи аетап аан атрактор маҷқәа роуит ааҩык. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ари апроект алҵшәа бзиақәа шамоу, есышықәса ирацәаҩуп уи зҽалазырхәырц агәаҳәара змоу. Ари апрограмма аусура иацнаҵалоит. Аминистр Беслан Џьапуа инаҵшьны иазгәеиҭеит апроектқәа рхыԥхьаӡара аизырҳара гәҭакыс ишрымоу. Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи апрограмма иазыҟаҵоу афинанстә цхыраара ацҵаразы ажәалагала ҟарҵарц ргәы ишҭоу. Шьазина Ханагәлоуԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ареспубликаҿы иҟалеит амҩатә машәырқәа 10. Рыцҳарас иҟалаз урҭ раан иҭахеит хәҩык ауааԥсыра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киута ааԥхьара ҟаиҵеит амҩаҿы аныҟәара аԥҟаррақәа еиларымгарц азы. Уважаемые граждане, за 10 последних дней в республике произошло 10 дорожно-транспортных происшествий, в которых погибло пять человек. 18 получили ранения различной степени тяжести. Среди погибших и пострадавших есть гости, приехавшие в Абхазию на отдых. Статистика свидетельствует, что август месяц — самый аварийный месяц. В разгар курортного сезона, в период отпусков, к нам приезжают тысячи автомобилистов. Многократно увеличивается автомобильный поток. К тому же значительно выросло число местных транспортных средств. Негативное влияние на обстановку оказывают и аномальные погодные условия. Госавтоинспекция ежедневно в круглосуточном режиме выявляет более 200 нарушений правил дорожного движения, из которых самые аварийные — это превышение скорости, выезд на встречную полосу и вождение автомобиля в нетрезвом состоянии. Конечно, профилактика способствует уменьшению числа аварий, но только административными мерами осуществить влияние на ситуацию невозможно. Я имею в виду прежде всего то, что большое число водителей, садясь за руль, не осознают свою ответственность. Практика и тяжелые последствия ДТП свидетельствуют, что многие цинично пренебрегают правилам дорожного движения, подвергают опасности не только своей жизни, но и жизни пассажиров и других участников дорожного движения. Можно до бесконечности винить сотрудников МВД, службу ГАИ. При этом надо иметь в виду, что ежегодно более 70 тысяч водителей подвергаются административному наказанию за нарушение правил дорожного движения. Позволю себе конкретизировать группу повышенного риска. Это прежде всего водители праворульных автомобилей. На их долю приходится в среднем около 60% всех происшествий на дорогах. В том же ряду кустарно переоборудованные, изношенные, постоянно перегруженные транспортные средства, без ремней безопасности, со срезными крышами, которые используются в туристических пассажироперевозках. Не менее рискованными водителями являются многие владельцы микроавтобусов, постоянно спешащие, подвергающие риску жизни и здоровью пассажиров. Их часто отличает безответственное вождение. Беспокойство вызывает опасное вождение автобусов, в которых находится до 40 и более туристов, включая детей. Подчеркиваю, соблюдение правил дорожного движения — это прямая личная безопасность каждого, кто управляет транспортным средством. Законопослушная модель поведения на дорогах во взаимодействии с административными мерами — это единственный выход из сложившейся ситуации. Она сложная и заставляет действовать нас решительно, потому что от принимаемых мер и сознательности каждого водителя зависит жизнь и здоровье наших соотечественников и гостей страны. Призываю вас к пониманию личной ответственности и строгому соблюдению правил дорожного движения. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут диԥылеит аиҿкаара абаза ахантәаҩы Омар Кончев. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан амҩаҿы аныҟәара ашәарҭадара алыршара. Омар Кончев иҳәеит, автомашьынақәа ахьныҟәо амҩаду аҿы ишьҭарҵо иԥсабаратә маԥынгылақәа 600 метра аминистрра иарҭарц ргәы ишҭоу. Роберт Киут аиҿкаара абаза ахантәаҩы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, иазгәеиҭеит ицәырҵуа азҵаарақәа иаартны рылацәажәара дшазыхиоу. Мрагылара ааигәатәи атәылақәеи Нхыҵ Кавказынтәи Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иааны иҟоу аҿар ахәашаҽны аныҟәара рзымҩаԥыргеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа. Аделегациа ҳтәыла раҭаара алыршахеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы апроект ахьышьҭрахь аҳәаақәа ирҭагӡаны. Мышктәи рныҟәара иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҳәаа нырцәынтәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны зыԥсшьаратә мшқәа зхызго аҿар Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарки Амшын Еиқәа ҿықәан игылоу амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭеи ирҭааит. Иԥшьоу аҭыԥқәа рҿы ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит. Апроект ахьышьҭрахь иалоу Леон Аслануков иҳәеит Аԥсныҟа иаара агәахәара шинаҭаз атәы, иазгәеиҭеит мышкы иалагӡаны Аԥсны имаҷымкәа аҩызцәа ширҳаз. Мы приехали в Абхазию, ну, только вчера, поэтому ещё много чего не случилось, но уже появились некоторые знакомства с людьми, с детьми из других регионов, даже стран. И сегодня мы сходили на возложение в первых рядах, поклонились, почтили память. Очень красивая природа, также очень вкусная кухня, мы там уже покушали, мне очень сильно понравилось. Также уже познакомились с людьми, новые знакомства, всегда очень интересно и занимательно. Ахәашаҽны апроект ахьышьҭрахь аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны зыԥсы зшьо аҿар убасгьы идикылеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаҭыр зқәу ахәыҷқәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ус иуҳәозар, иахьа абыржәтәи аамҭазы ҳәа иара официалла иааҳартуеит аԥхынтәи ҳлагер, алагер ахьышьҭрахь ҳәа иахьӡуп. Абра ахыбраҿ шәахьыҟоу иахьӡуп аԥсадгьыл ахь ахынҳәра аҳәынҭқарра хеилак. Раԥхьатәи аиҳабы Нугзар Ашәба иакәын, уи нахыс ирацәоуп аус зуз, иахьа уажәраанӡа ари ахеилак ыҟоуп, ари ахеилак цҳас иҟоуп, ҩнаҭас иҟоуп, џьынџьс иҟоуп, шәара шәеидызкыло хәышҭаароуп. Вадим Ҳаразиа аҿар ирзеиҭеиҳәеит ҳхылҵшьҭрақәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь раара иамоу аҵакы, рабдуцәа зныҵыз адгьыл иқәӷьацарц шахәҭоу. Иара убасгьы иҳәеит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак шаԥҵаз еиҳа ианыуадаҩыз аамҭазы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз 1993 шықәса рзы. Агәаҳәара ааирԥшит рҭоурыхтә ԥсадгьыл еснагь рылаԥш ахызарц, гәыла-ԥсыла иадҳәалазарц. Агәыԥқәа реиҳабацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа ахырҳәааит аԥхарра зҵаз аиԥыларазы. Хотела бы поблагодарить вас за то патриотическое воспитание, потому что мы все знаем, какую трагедию пережил абхазский народ, и поэтому мы вам благодарны, что предоставили нашему подрастающему поколению сегодня почувствовать ту ответственность, почувствовать ту боль, которая действительно наш народ один в один стоял рядом и поддерживал в те трудные минуты. При возложении ещё раз напомнили нашим ребятам, что патриотическое воспитание, оно всегда на первом месте. Растёт наша молодёжь действительно с ответственностью, и они понимают, что они должны делать и как они должны достойно жить. Аиԥылара иалахәыз зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Иазгәеиҭеит, дара рыԥсшьара мшқәа рхыргонаҵы аилак зҿлымҳарада ишааннамыжьуа. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз, Ҭырқәтәылантәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл бџьаршьҭыхла изыхьчаз ҳџьынџьуаҩ Ерсын Чкәуа. Ауаҩы аамсҭашәа зыламыс ҳаракыз Ерсын иԥсадгьыл иԥсеиԥш бзиа ибон, ижәлар рхьаа ихьаан, иргәырӷьара игәырӷьаран. Араҟа иаԥиҵахьан аҭаацәара ԥшӡа, ирызҳауеит ихылҵ. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгареи аусуратә еилазаареи гәалсра дула ирыдышшылоит Ерсен Чкәуа иуацәеи иҭынхацәеи. Ԥсышәала ҳцәажәалап, абас ахьӡын ҩымз инареиҳаны аус зуаз аԥхынтәи алагер. Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, арахь иныҟәоз ахәыҷқәа аԥсышәамзар акраҳауамызт. Еиҿкаан ахатәы зеиԥшдырратә школ Альфа аԥшьгарала, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Аԥсны асоциалтә гаԥсеи аџьахьчареи рфонд. Адгылара ҟарҵеит аҵара аминистрреи Жәлар реизара асоциалтә политиказы ахеилаки. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсышәала ҳцәажәалап сынтәа иаднакылеит 700-ҩык инареиҳаны, 7 шықәса инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа. Дара аамҭа гьамала ирхыргартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Иахьатәи амш ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳзоуп изылашо амра. Аԥсуа бызшәа, аԥсуаа рмилаҭтә ҵасқәеи рхымҩаԥгашьеи, аԥсабара, асахьаҭыхра, амилаҭтәи аинтеллектуалтәи хәмаррақәа, ашәаҳәара, акәашара, аспорт, иарбан ҽазыҟаҵарақәоу излахарҭәаамыз ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа? Шәызҿыз аамҭа шԥашәхыжәгоз? Ари алагер сара даараӡа исгәаԥхеит. Ҳара ара ашәа ҳҳәон, ҳкәашон, ҳаиуан ҳаԥын. Аҩызцәа рацәаҩны ибырҳама? Аиеи. Иаҳзеиҭаҳәеит, изусҭцәада дара? Ирыхьӡуп Лаура, Лана. Ибгәаԥхама алагер иахь аныҟоу? Ааи. Зегь реиҳа ибгәаԥхеи? Акәашара. Ашкол Альфа ашьаҭала еиҿкааз алагер ахь ахәыҷқәа ԥшь-етапкны ирыдыркылеит. Иара арашәара 19 инаркны нанҳәа 11-нӡа имҩаԥысуан. Етапк иаҵанакуаз 10 мш иҟан. Ашахматқәа ҳаман, акәашара, ашәаҳәара, аҭыхра, нас аԥсуа хәмаррақәагьы ҳаман. Сара зегьы сгәаԥхеит, аха абри асахьаҭыхреи аԥсуа ахәмаррақәа зегьы зегь рацәа исгәаԥхеит. Алагер аусура ахыркәшара амш аҽны, аныҳәатә усмҩаԥгатә хацдыркаанӡа, уи иалахәыз зегьы Воронови Аиааиреи рымҩа аихысырҭа инаркны, Шьапыла Ахьӡ-аԥша апарк аҟынӡа инеит, уаҟа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, анаҩс Шьапыла ашкол ахь ицеит. Ашҭаҿы алагер ахь иныҟәоз ахәыҷқәа рнапкымҭақәа цәыргақәҵан. Иарбану ара бусумҭа ицәыргақәҵо? Сара ара исымоуп абри аҩыза аусумҭақәа. Сара уи ашәыгақәа рыла иҭысхуан. Акәашара, ашәаҳәара, асахьаҭыхра сҵон. Даара аинтерес сацын. Даҽазнык саандаз ҳәа быҟоума? Ааи. Аԥсышәала ҳцәажәалап, алагер ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ахәыҷқәа аԥсуа бызшәазы аҽазыҟаҵарақәа есыҽны ирыман, дара рбызшәа аҩаӡара ҳасаб азуны агәыԥқәа рыла еихшан. Алагер аҿы ҩаӡарала еихшан ахәыҷқәа абызшәала гәыԥ-гәыԥла, абызшәа здыруеи, нас абжьаратә гәыԥи абызшәа здыруеи. Сара хаҭала абызшәала издыруа ицәажәо рҿы асааҭқәа сыман, ахәыҷқәа рдыррақәа бзиоуп, аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәоит, изымдыруазгьы ыҟан, уи даҽа рҵаҩык дрыман. Аурок еиԥш имҩаԥаҳгаӡомызт, избанзар ара илагеруп, ахәыҷқәа еиҳарак рыԥсы ршьон, убри аҟынтәи ахәмаррақәа мҩаԥаҳгон, «Сара сыхәмарра» захьӡу, иарбан, иаба, ианба захьӡу ахәмаррақәа, убра еилҳаргон атемақәа, азҵаарақәа. Убасгьы ахәыҷқәа аԥсуаа рмилаҭтә хәмаррақәа рзы аамҭа рзалхын, урҭ дзырҵоз Адгәыр Гәынба иазгәеиҭеит изышьцылам, ҿыцбарах ирбаз ахәмаррақәа гәахәарыла ишрыдыркылаз. Аимҵакьачара, ахылԥахас, аркьыл, акьаброу, абарҭ ахкқәа ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылон, ахәмарра агәаҳәара рыман. Сааҭк ҳаман, нас амра шьҭыҵын, шоурахон, аха иҵегь ацырҵарц рҭахын, мчыла иаҟәаҳхуан, нас шоуроуп, хәыҷык ирзеицәахар ҳәа ҳшәаны. Еидкылан уахәаԥшуазар, ахәшьара уҭозар, аԥҟарақәа гәныркылт, аӡәык-ҩыџьакгьы аҩнаҭақәа рҿы, нас арҭ ақалақь хәыҷқәа роуп, агәарқәа рҿы имҩаԥаҳгоит, ҳҩызцәагьы ҳаицыхәмаруеит ҳәа абас зҳәақәазгьы ыҟоуп. Иара атерминологиагьы амоуп, ахатәы аԥсуа бызшәагьы хәыҷык ацхыраара рынаҭон, ԥсышәала ҳцәажәон иахьабалак. Ажәакала, алагер еиҿызкааз, иаԥшьгазгьы ирықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа алагер аҿы иҟан. Дара гәыԥла ишан, ирхылаԥшуан аиҳабацәа, алагер ахь иныҟәоз мышкы хынтәак рырҿарҵон. Араҟа аҟазаара хәыда-ԥсадан. Ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи русеицура маншәаланы, илахҿыхны имҩаԥысуан. Алагер ахықәкы хада аԥсуа бызшәазы ахәыҷқәа рдыррақәа раарԥшра, урҭ реихаҳара акәын. Шәышколқәа рҿы аԥсшәа аганахьала даараӡа шәыӷәӷәоуп, аха иҳагу акоуп ԥсышәала ацәажәара ашьцылара. Ҳашьцылароуп, ишаҳдыруа ҳхы аанаҳкылароуп, зегьы излауала абызшәа жәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа арҵаҩцәа излаҳарҳәо ала, аҵара аганахьала адыррақәа рымоуп. Ацәажәара, адәахьы ацәажәара рцәыуадаҩуп. Абызшәа ҟамлар, аԥсуа дҟалаӡом. Аԥсуа дҟамлар, Аԥсны ҟалаӡом. Сшәыҳәоит зегьы шәеиҷаҳала, аԥсшәа, аԥсышәала шәцәажәала. Алагер аиҿкааразы афинанстә цхыраара зегьы ахахьы иагеит Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд. Ҳара излаҳалшоз ала ахарџь зегь ҳара ҳадгылеит, 17 нызқь иаҳцәагеит аӡәы 10 мш идкылара алагер аҿы. Убри зегьы 13 миллион иҳазтәеит. Алагер ахь иныҟәон аԥсуеи аурыс школқәеи рҵаҩцәа, убасгьы цәыббрамзазы ашкол ахь ицараны иҟоу. Иазгәаҭатәуп ирацәаҩымкәа, аха ишыҟаз, згәабзиара аҷыдарақәа амоу ахәыҷқәагьы, урҭ алагер аҿы абзиабареи алахҿыхреи иргәылакын. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз ахәыҷқәа ахаамыхаақәа рзыԥшын. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь азҩыдаратә епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа азакәан инақәыршәаны, шықәсык ахь знык агәаҭарақәа мҩаԥыргоит афатәи арыжәтәи рхаҭабзиара зеиԥшроу аилкааразы. Иаҭааит ақьафурҭа «Нарҭаа». Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аҟәа ақалақь азҩыдаратә епидемиологиатә станциаҿы иҟоуп агигиенеи акрыфареи рыҟәша, ахәыҷқәеи ажыцәқәеи ргигиена иахылаԥшуа, аепидемиологиа, адезинфекциа уҳәа имаҷымкәа аҟәшақәа. Уаҟа аус зуа досу рхырхарҭақәа ирыҵанакуа аобиектқәа ирхылаԥшуеит. Азакәан ишаҳәо ала, агәаҭарақәа мҩаԥысуеит шықәсык ахь знык, иарбан аамҭазаалакгьы. Убас планла иарбаз агәаҭарақәа инарықәыршәаны, шьыжьнаҵы аепидемиологиатә станциа аусзуҩцәа ҭааит ақьафурҭа «Нарҭаа». Уи аиҳабы асанитартә епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа иахәҭоу адокументқәа зегьы дирбеит, анаҩс дара ашәҵатә ҷыда рышәҵаны ииасит агәаҭарақәа рахь. Азҩыдаратә епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа агәаҭарақәа ирылагеит ачалыхқәа ахьыҟарҵо ацех ала. Мы здесь проверяем всё. Хранение муки, вот она, видите, стоит на стеллажах тоже. Маркировку. Уже тёртый готовый сыр. Это сыр непосредственно заводского изготовления. Маркировка там есть и сроки годности. Всё, всё. Видите? Вот оно. Иара убас ачашәаӡра знапы алаку ицәеижьи ишәҵатә ҷыдеи ангәарҭа, еилыркаауан дара асанитартә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо. Изготовитель продукции, мы берём смывы на патогенную, всё на патоген. Анаҩс игәарҭеит Европатәи афатә ахьыҟарҵо аҭыԥ. Араҟа еиуеиԥшым асалаҭқәа, апицца уҳәа аҭааҩцәа ирыдыргалоит. Азҩыдаратә епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа агәаҭарақәа ргеит. Иара убас асанитартә нормақәа иахьынӡарықәныҟәо гәарҭеит. Этот стол у нас для салата. Он промаркирован. Разделочная доска промаркирована. Емкости для хранения овощей также промаркированы. С этим претензий мы не имеем. Ари ацех аҟны аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟамызт, акзаҵәык, ҭыԥқәак рҿы амаркировка цқьа ианӡам ҳәа азгәарҭеит агәаҭаҩцәа. А вот так вот ложка может лежать? Что-что? Или открытые салаты? Вот так вот ложка. Нет, это сейчас сметану пускали, как бы, и своя ложечка. Заторопились и оставили. Да, я только вот отпустила, вот перед вашим приходом. У меня заказ был, я как бы. Иара убас игәаҭан акәац аалыхқәа ахьыҵәаху, насгьы аус ахьадыруло ацех. Агәаҭаҩцәа ражәақәа рыла, араҟа иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Иара убас акәац ишахәҭоу иҵәахуп, иахәҭоу амаркировка амоуп. Сроки годности мяса соответствуют. Мы претензий не имеем. Аԥсуа чыс ахьыҟарҵо ацех аҿы акәзаргьы, аилагара ҳәа акгьы ыҟаӡам. Амаркировка, асанитартә ԥҟарақәа ҳәа зегьы ирықәныҟәоит. Агәаҭаҩцәа егьырҭ ацехқәа рыҟны ишыҟарҵаз еиԥш, араҟагьы иҟарҵо аалыҵ еиԥш ахәыҟаҵаҩ илшәу амаҭәа ҷыдеи рҟынтәи агәаҭарақәа ргеит анаҩс алкаақәа рыҟаҵаразы. Ҳара иҳамоуп апомощница, афатә инаҟаҳҵалак, инауҳашьҭлак, ашьҭахь зегьы дрыцқьоит, ишахәҭоу, ԥсышәала ишахәҭоу зегьы убас имҩаԥаҳгоит ҳара. Абас еиԥш агәаҭара лассы-лассы имҩаԥыргома, насгьы иахьа шәазыԥшызма? Ну, ҳара есқьынгьы ҳацқьоуп, ҳаилгоуп, зегьы рыла ҳаибыҭоуп, ҳазыцәшәо ҳәа акагьы ҳамаӡам, любое время иаҳзымдырӡакәангьы иааргьы бзиала иаабеит. Ҳара иҭаҳажьуа акәац ирҩаны, иӡны, ашә ҳариот, арашых ҟаҳҵот, акәыхаа ҳчаԥот, ачаԥақәа ҟаҳҵот, нас акәты жәны, ԥсышәала иааҵуеит афатә зегьы иахәҭоу, ишахәҭоу ара, абри точкаан иауҳашьҭуеит ҳара. Аҵыхәтәаны агәаҭаҩцәа игәарҭеит ачанахқәа ацәцақәа ахьырыӡәӡәо аҟәша. Ачысмаҭәа шырыӡәӡәо убри аан рхы иадырхәо еилыркаауан агәаҭаҩцәа. Аԥхьа ҳаӡәӡәоит, нас амашьынка иҭаҵаны дезинфекциа ҟаҳҵоит, 90 градусов иоуп. Иӡәӡәаны нас анеиқәҳаргоит, ҳаӡӷабцәа иршо. На полчаса нас 100 граммов мне средства, аӡаҿы иҟаҳҵоит на 10 литров. Иӡааҳҵоит, нас обратно в машинку ложим, дезинфицируем и отдаём. На полчаса дезинфицируем, потом отдаём. Ани средства уи апол злаҳаӡәӡәо. Агәаҭарақәа хыркәшо Аҟәа ақалақь азҩыдаратә епидемиологиатә станциа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Лидиа Кураносова аихшьаалақәа ҟалҵеит. Санитарно-гигиеническое состояние проверяемого объекта удовлетворительное. Я уже говорила, что это в нашей службе самая высшая похвала. Выше оценки удовлетворительности у нас не бывает. За исключением небольших недочётов. Это кое-где отсутствовала маркировочка, а так, в общем, всё было удовлетворительно. Если при бак-исследовании смывов выявлена условно-патогенная микрофлора, то в количестве больше 5%, то накладываются меры административного воздействия на руководство. Если меньше, то предупреждение. Ас еиԥш агәаҭарақәа анаҩсгьы ирыццахоит аҳҭнықалақь аҟны еиԥш араионқәа рҿгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы ихыркәшан акультура аминистрра есышықәса еиҿнакаауа агастрольтә план. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым аколлективқәа ақәгыларақәа мҩаԥыргеит. Агастрольтә план хыркәшан Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳәынҭқарра ашәаҳәара акәашаратә ансамбль аконцертала. Еицырдыруа аколлектив ақәгылара иахәаԥшырц иааиз араион ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Ҳара имҩаԥаҳгеит 18 концерт, араионқәа зегьы ҳарҭааит, Тҟәарчал ҳаҟан уажәы ааигәа, абас еиԥш иҟоу аиҿкаара ари акультура министр ишьақәнарӷәӷәеит, иара убасгьы иалахәын егьырҭ арҿиаратә коллективқәа зегьы акультура министр иаҵанакуа. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаалатәуп ҳәа, избан акәзар, раԥхьаӡа акәӡам иҟаҳҵоижьҭеи, даараӡа акыр шықәса ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, шьҭа бжьышықәсоуп абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә еиҿаҳкаауеижьҭеи акультура министр. Иара хықәкыс иамоу убри ауп, ҳауаажәлар, ақалақь ауааԥсыра акультура рыларҵәара, еиҳагьы сгәы иаанагоит ауаа еибанарбоит, абас еиԥш аиҿкаарақәа, акультуратә хҭысқәа ара иахьа ишыжәбо еиԥш иаҳҭан аԥсшьаҩцәа рацәаҩны, Очамчыра ақалақь аҿы зыԥсы зшьо аԥсшьаҩцәа рацәаны иҟан, рхыԥхьаӡара рацәан, агәаҳәара ду рнаҭеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Асабшеи амҽышеи, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла 22-27, ҽынла 30-35 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.